Le ngingqi yeNelson Mandela Bay yeyona inkulu kweli phondo leMpuma Koloni. Uluntu lwalapha belunenxalabo ngeentshukumo zokutyhuthulwa kwamashishini kuloo mmandla, kodwa ke khange kwenzeke nto. Oosomashishini balahlekelwe ngenxa yokuvalwa kwamashishini abo izolo ngabaqhubi beeteksi. Actually, it had a great effect, a tremendous effect on the business. Because definitely yesterday we are unable to trade at all. It's not that we open and close, we are unable to trade at all. Iingcali zoqoqosho zithi amaxabiso okutya aza kunyuka kwaye namathuba engqesho aza kushokoxeka ngenxa yale ntsindabadala. Amashishini amaninzi achaphazelekile ile protest because yenzeka ixesha elibi kakhulu, ixesha le-COVID-19 pandemic. Siyazi ukuthi besine-lockdown apho bevalela amashishini ngakumbi last year. Ngokulo nyaka kuyaqala ngathi kuyavuleka nje amashishini azama uphakama from ii-losses za-last year. Amapolisa ayibeke esweni le meko engentlanga. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.